سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وقال بعضهم: الراسخ في العلم من وجد في علمه أربعة أشياء: التقوى بينه وبين الله، والتواضع بينه وبين الخلق، والزهد بينه وبين الدنيا، والمجاهدة بينه وبين نفسه. قلت: ومن أوصافهم دوام مراقبة الله تبارك وتعالى، والمحافظة على خوفه في سائر أحوالهم، ودوام السكينة والوقار والخشوع والخضوع والتواضع لله عز وجل. إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. Berkata sebagian para ulama, وقال بعضهم, berkata sebagian ulama, الراسخ في العلم, orang yang mantap di dalam ilmu, sebagaimana keterangan sebelumnya, bahwa الراسخين في العلم من برت يمينه, orang yang selalu menepati janji dan sumpahnya, وصدق لسانه, dan selalu benar apa yang diucapkannya, واستقام قلبه, dan hatinya selalu istiqamah, lurus di dalam beriktikad, berakidah, وعف بطنه وفرجه, selalu menjaga perut dan kemaluannya, فذلك من الراسخين في العلم, itu adalah pertanda orang-orang yang mempunyai الراسخ في العلم, orang yang mantap di dalam ilmu. Sebagian ulama berkata, الراسخ في العلم, adapun orang yang rasikh fil ilm, yang mantap ilmunya, ketika ada empat perkara yang didapati di dalam ar-rasikh tersebut. Jadi, empa' perkara nèka, bilâ bâdâ neng orèng panèka, berarti orèng nèka èkoca' ar-rasikh fil ilm, orèng sè mantep èlmona, orèng sè ongghu-ongghu èlmona. Pertama, التقوى بينه وبين الله. Orèng sè andi' rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, التقوى بينه وبين الله, selalu membentengi dirinya dengan ketakwaan, selalu memagari dirinya dengan ketakwaan, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlmo tanpa tako' dâ' ka Ghustè Allah ibarat bhungka sè ta' berbuah. Percuma. Berarti èlmo ghellâ' ta' odi'. Karena ruh daripada èlmo, èlmo ghellâ' èkoca' èlmo sè rasikh, èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, ketika èlmo ghellâ' nambâi rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, penjelasan ampon sabbhân banyak keterangan tentang at-taqwa. Adapun at-taqwa hahuna, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, at-taqwa hahuna. Sè èkoca' orèng tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala hahuna, di dalam hati yang paling dalam, sanubari yang sangat luas. Tantona ta' bisa ngokor manossa kecuali orèng sè andi' atè ghellâ'. Sabârâmpa tèngghina èlmona, sabârâmpa tako'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, والتواضع بينه وبين الخلق. Hubungan antarana Allah Subhanahu wa Ta'ala bittaqwa. Memperbaiki hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjaga ketakwaan. Semakin terhubung, semakin bertambah ketakwaan. Semakin bertambah ketakwaan, semakin terhubung erat, berhubungan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin orèng nèka ta' tako' dâ' ka Ghustè Allah, semakin jauh, semakin jauh, semakin jauh. Mon rasa tako'na sama sekali tadâ' è dâlem atèna, berarti adâ' sama sekali Allah è dâlem atèna. Karena Allah la ta' èkatako' è dâlem atèna, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon la tadâ' è dâlem atè ghellâ'. Sehingga atè ghellâ' dhâddhi atè sè matè, qalbun mayyit, atè sè matè. Walaupun ènasèhatè ta' maso', walaupun èajhâk untuk fil khair, majelis-majelis ta'lim, majelis-majelis dzikir, majelis-majelis maulid, ta' maso'. Anapa? Karena neng è atèna ghellâ' èliputin kalabân napa nyamana kapettengngan sè aroba bângal malakukan apa sè èlarang dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika orèng ghellâ' bângal ngalakonè maksiat, maka nuqtatun fi qalbih nuqtatun sauda, neng dâlem atè ghellâ' terdapat satu titik hitam. Ketika orèng ghellâ' ngalakonè maksiat polè, ètambâi titik polè, tambâi titik polè, sampè' putè ghellâ' ta' katèngal bi' titik celleng. Nukitat fihi nuqtatun sauda. Terros tambâ titik, tambâ titik, tambâ titik, tambâ bânnya', tambâ bânnya', tambâ bânnya'. Akhèrra atè sè bersè ghellâ' ta' katon, ta' nampa' sama sakalè, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala pun è dâlem atèna ta' nampa' sama sakalè, sè nampa' hanya kapettengngan. Anapa nèka èsabâbbhâghi ma' dâlâ nga' nèka atè sè petteng ghellâ'? Èsabâbbhâghi maksiat-maksiat sè èlakonè dhinèng kaulâ bân panjhennengngan, sehingga ta' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin orèng nèka tako', semakin semma'. Semakin orèng nèka jauh dari maksiat, berarti semakin terhubung hubungan erat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kedua, wa tawadhu'u bainahu wa bainal khalq, hubungan bi' manossa. Ar-rasikh fil ilm, tandhâ-tandhâ orèng panèka mantep èlmona, dâlem èlmona. Ar-rasikh fil ilm, sè nomer dua èngghi ka'dinto tawadhu' bainahu, di antara manusia, wa bainal khalq, di antara makhluk yang lain. Abâ'na ta' andi', ta' merasa andi' lebbi dâri orèng. Ajhâling kana' kènè', waduh, mon kana' kènè' abâ' rèya ècatet tang dhusa. Tapè mon kana' kènè' ta' ècatet dhusana. Katèngal orèng sè ta' bârâs akalla, rufi'al qalam, ta' ècatet, èangka' tolèsan bi' para malaèkat, dhusana ta' ècatet, mon abâ' rèya. Hatta katèngal orèng sè maksiat sekalipun, atè ghellâ' ta' merasa lebbi daripada orèng sè ahli maksiat. Mungkin orèng sè maksiat lagghu rèya dhâggi' malem bisa tobat, tobat ètarèma, husnul khatimah. La engko' belum tentu. Satèya engko' hadrah, mungkin sore dhâggi' engko' bisa berbuat maksiat. Sehingga ta' merasa andi' nilai lebbi daripada orèng laèn. Hatta katèngal orèng sè ahli maksiat sekalipun, katèngal orèng budhu sekalipun, selalu menganggap abâ' nèka lebbi rendah, lebbi ta' merasa mempunyai nilai, terlebih è adâ'na manossa. Ta' andi' tempat, ta' napa nyamana, ta' merasa pantas untuk dimuliakan. Andai seandainya orèng ghellâ' èmoljâ'aghi bi' orèng. Seandainya orang tersebut dimuliakan oleh orang lain, dianggap orang yang saleh, dianggap orang yang terhormat, sehingga ditempatkan di tempat yang terhormat. Atèna merasa, "Orèng jâ' ahormat ka engko', bellessa Ghustè Allah ghi' nyèmpen tang kajhubâ'ân." Otabâ orèng jâ' sakèng husnudzonna ka engko', jâ' sakèngnga tao tang kajhubâ'ân, nescaya ta' bhâkal èolok engko' sè molja. Ta' èolok Al-Karim, Ibn Al-Karim, ta' ètempat neng tempat sè terhormat. Sehingga abâ'na ghellâ' ta' andi' merasa sama sakalè. Nèka tawadhu' nè. È dâlem Ta'limul Muta'allim, kètab sè selalu èbâca neng dâlem madrasah-madrasah, pondhuk-pondhuk, èterrangaghi, "Inna tawadhu'a min khisalil muttaqi, wa bihit taqi ilal ma'ali yartaqi." Sesungguhnya rendah hati adalah salah satu ciri-ciri daripada orang yang bertakwa. Wa bihi, dengannya, dengan ketakwaan, at-taqi ilal ma'ali yartaqi, maka dengannya orang-orang yang bertakwa akan mencapai derajat kemuliaan yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana tidak? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga telah memerintahkan kepada kita untuk selalu bersikap rendah hati dalam segala hal. Dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha tabaraka wa ta'ala auha ilayya an tawadha'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wa la yabgha ahadun ala ahadin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidaklah mewahyukan kepadaku, selalu berwahyu kepadaku untuk supaya bertawadhu, rendah hati, sehingga tak seorang pun menyombongkan diri kepada yang lain, atau seseorang tiada lagi menganiaya kepada orang yang lain. Mon la rasa tawadhu nèka tertanam è dâlem atèna manossa, maka berarti èlmona nèka berarti èlmo sè mantep. Èlmona ghellâ' bisa mantep mon pajhât orèng nèka andi' sèfat rendah hati. Bânnè merendahkan, bânnè orèng merendah diri berarti orèng rendah. Belum tentu. Orèng sè merendah, orèng sè merendah dhâng-kadhâng anèka lebbi tèngghi dârâjhâddhâ tèmbhâng kaulâ bân panjhennengngan. Orèng sè merendah bukan berarti nilainya rendah. Sè èangghep orèng ghilâ, sè èangghep orèng ta' terhormat, sè èangghep orèng sabiyasa, ternyata andi' dârâjhât mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâng-kadhâng orèng sè penampilan sè enga' ulama, penampilan nga' abâ' nèka dhâng-kadhâng kèng atèna bucco'. Dhâng-kadhâng pakè'na nga' santrè, kèng atèna nga' sètan. Pakèyan bisa menipu, para hadirin. Pakèyan bisa mangèco. Tapè atè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè Maha Mengetahui, sè Maha ngatèla' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Allah Subhanahu wa Ta'ala segghut è dâlem Al-Qur'an memerintahkan kepada Nabi dan mengingatkan kepada Nabi. Dalam ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tusa'ir khaddaka lin-nasi wa la tamshi fil ardi maraha. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Dan janganlah kalian memalingkan, dan janganlah kamu, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memalingkan wajahmu daripada manusia, dan janganlah berjalan di muka bumi dengan berjalan dengan penuh angkuh. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidaklah menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. "Wala tusa'ir khaddaka linnas," jangan memalingkan wajah. Memalingkan wajah pun ta' ollè Kanjeng Nabi nèka. Dhâddhi jhâ' samongko memalingkan wajah, bâdâ orèng è adâ'na sampèyan, sampèyan malèngos, ta' ollè malèngos nèka. Diperintahkan untuk selalu menghadap. "Wala tusa'ir khaddaka linnas." Hanya memalingkan wajah pun ta' ollè. "Apa karo bâ'na?" Memalingkan wajah. "Sabârâmpa èlmona bâ'na? Sapa bâ'na? Bâ'na ghi' ta' tao engko', bâ'na ghi' ta' kennal engko'." Memalingkan wajah pun ta' ollè. "Wala tusa'ir khaddaka linnas." Èlarang bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memalingkan wajah. Bânnè marasa angkuh, bânnè marasa sombong, hanya memalingkan wajah. Kan biyasa ngos-palèngosan nèka. Ro'-palèro'an, ngos-palèngosan, patang malèngos, patang ta' ajhelling. Dhâddhi memalingkan wajah pun nèka èlarang dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros dâ'remma mon lebbi dâri nèka? Mon lebbi daripada memalingkan wajah. "Wala tamshi fil ardi maraha." Jhâ' ajhâlân è attassa bhumè dengan penuh kaangkuhan. Nèka bhumè, bhumèna Ghustè Allah. "Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Karena Ghustè Allah nèka ta' senneng dâ' orèng sè mukhtal, orèng sè membanggakan diri, orang yang menyombongkan diri. Palèng bâjhi'na Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè sombong. Adapun sè tawadhu, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man tawadha'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah." Orèng sè tawadhu pastè èangka' dârâjhâddhâ dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man takabbara," orèng sè sombong, baik bi' jabatan, baik keturunan, baik ilmu pengetahuan, pengalaman, dan lain sebagainya. "Wada'ahullah," pastè walaupun alèm sekalipun, kennèng panyakèt sombong rè, Pak, èlang, Pak. Èlang kennèng panyakèt sèttong rè. Sekalipun ahli ibadah, tapè membanggakan diri kalabân ibadahna. Kennèng panyakèt sè sakonè' rè èlang ibadah jiyâ. Orèng ta' menilai karena kasombonganna. Èlmona ta' berharga karena kasombonganna. "Man tawadha'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah." Orèng sè tawadhu, merendah diri, maka èangka' dârâjhâddhâ dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ma naqasat shadaqatun min malin, wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, wa ma tawadha'a ahadun lillah illa rafa'ahullah." Sedekah tidaklah akan mengurangi harta benda kita. "Wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa 'izza." Dan tidak pula ada seseorang yang selalu memberikan maaf kepada orang lain, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menambah kemuliaan kepadanya. "Wa ma tawadha'a ahadun lillah illa rafa'ahullah." Dan tidaklah seseorang bertawadhu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahli aberri' nyapora ka orèng, èsalaè bi' orèng nyapora. Èla salèm bi' orèng, ya ta' dântè' sapora, lè' sapora kadâ'. Anèka mon bânnè bâlina Pangèran ta' kèra. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam toju' bân para sahabat, beliau adhâbu, "Bhâkal dâteng orèng dâri jhâlân rèya, dâri labâng rèya." Maso'. Sahabat heran, "Sapa bhâkal dâteng maso' orèng dâri labâng rèya min ahlil jannah?" Bhâkal maso' dâri labâng rèya, dâri jhâlân rèya, orèng ahli sowarghâ. Sahabat bertanya-tanya, mungkin orèngnga pakè surban, pakè imamah, neggu' tasbih, ngeccap dâina, masalan. Wah, orèngnga mungkin orèng ahlul khair. Subhanallah, maso' ongghu dâteng sè kanan neggu' keppay, sè kacèr neggu' sandal. Ta' kalèro, ta' mungkin kalèro Kanjeng Nabi. Arè orèng ahli sowarghâ. Hari kedua Kanjeng Nabi toju' bân para sahabat. Dhâbu polè, "Bhâkal dâteng, bhâkal maso' orèng dâri labâng rèya, dâri tempat rèya, min ahlil jannah." Mungkin bâri' rowa termaso'. Kèng satèya mungkin orèngnga potonganna bâdâ potongan. Sahabat pun bertanya-tanya, "Nga' apa gerangan? Sapa orèngnga rè kèra-kèra? Kata apa orèngnga mungkin bersinar, bercahaya, dan macam-macam segalanya?" Tettep orèngnga pancet. Sè kanan neggu' keppay, sè kacèr neggu' sandal. Noduwaghi jhâ' bânnè orèng-orèng sè terpandang. Sampai hari ketiga, hatta sampai hari keempat. Bhâkal dâteng maso' dâri tempat rèya, dâ' tempat rèya, orèng sè ahli sowarghâ. Tettep orèng ta' latèn. Sayyidina Abdullah bin Umar, pottra daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab, mengintai orèng nèka nyarè apa keistimewaanna. Ma' bisa orèng rèya andi' keistimewaan èyacap maso' sowarghâ. Khalas, toro' bunte' sampè' èpangghi compo'en. Akhirnya Sayyidina Abdullah bin Umar matamoy dâ' ka orèng panèka. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Man anta yarhamukallah?" "Sapa sampèyan?" "Kaulâ nèka ana' sè buru dâri rèng seppo, ta' bângal palèman. Karna dân kaulâ andi' urusan bi' orèng seppo ghi' ta' bèrès. Terros, dân kaulâ dâ' kanto nèka terro ngènep è compo'na sampèyan." "Ya marhaba, ahlan wa sahlan. Min fadlikum, silakan. Nèka tempatta sampèyan, nèka tempat tèdungan, tempat istirahatta. Nèka kaulâ ta' bisa hormat ka sampèyan." Terros, akhèrra malem molaè èsendhemin. Mungkin can Sayyidina Abdullah bin Umar, mungkin arèya samalem abhâjâng orèng rèya. Neggu' tasbih, maca Al-Qur'an, hatam bân malem. Marè Isya tèdung orèng nèka. La mè' tèdung. Menjelang sobbhu, saparapat rubu'ul akhir minal lail, saparapat malem terakhir dari para' menjelang sobbhu, bâri' jâgâ, solat du raka'at, masih solat sobbhu. Marè solat sobbhu dâ' pasar. Lah, apa kèng top-notopè orèng rèya, can? Mungkin karna bâdâ tamoy sehingga amalla ta' èpakaton. Hari kedua èsendhemmi polè. Apa keistimewaanna orèng rèya kèra-kèra? Pancet, marè Isya tèdung. Tengnga malem jâgâ. Menjelang sobbhu, solat, marè solat, menjelang sobbhu ka masjid, marè masjid, palèman, marè palèman, jhâlân polè ka pasar. Ma' biyasa, mal karo kadhâriyâ, can. Ma' sèngko' mampu. Ta' talatèn karna orèng matamoy bâtessa tello arè. Hari ketiga harus keluar dâri compo' nèka, ngoca' dâ' ka orèng sè yèn nas ècap maso' sowarghâ ghellâ' bi' Kanjeng Nabi. Dân kaulâ nèka bânnè orèng sè atokar bi' rèng seppo, wahai Bapa'. Dân kaulâ nèka aslina bâdâ bhârâng sè penasaran dâri panjhennengngan. Penasaran? Penasaran apa? Sampèyan nèka bi' Kanjeng Nabi èyècap maso' sowarghâ. Maso' sowarghâ? Alhamdulillah. Orèngnga biyasa. Terros, napa parlona sampèyan? Kaulâ terro atanya'a nyendhemna amalla sampèyan. Ternyata amalla sampèyan sabiyasa. Marè Isya tèdung, menjelang sobbhu sampèyan jâgâ, marè sanèka sampèyan solat, marè solat sampèyan jhâlân ka masjid, dâri masjid ka pasar. Lah, apa istimewana sampèyan? Ghânèka ponan amal kaulâ. Kaulâ ta' andi' amal bânnya'. Sobung ponan. Ya kan, pamit. Ghi mon sanèka, nyo'on sapora sè bânnya'. Mator sakalangkong atas jamunna, mator sakalangkong atas penghormatanna, kaulâ palèmana. Bâdâ è jhâlân, ya, ta' panggil. Ta'al. Bunai, ta'al. Ya, dâna'. Engko' jâ ta' andi' amalan pa-apa, kecuali engko' ta' tèdung, ta' meddhem tang mata, engko' ta' ngèddhâ, kecuali engko' la ngoca' dâ' ka Ghustè Allah, "Ya Allah, orèng sè nyala ka kaulâ sengaja otabâ sè ta' sengaja, kènè' otabâ rajâ, sadhâjâ èsapora bi' kaulâ, ya Allah. Ta' tèdung kaulâ, kecuali kaulâ sabellum tèdung pastè kaulâ nyebbhut sapa orèng sè andi' sala ka engko', baik la nyala secara fisik otabâ ngarasanè, ghibah, dan lain sebagainya. Kaulâ nyapora, kaulâ halal, ya Allah. Kaulâ ta' nuntut ghu-lagghu neng akhèrat. Kaulâ ta' mènta pa-napa ghu-lagghu dâri orèng sè la nyala ka kaulâ. Kaulâ nyapora walaupun orèng nèka ta' mènta sapora." Can Sayyidina Abdullah bin Umar, "Iyâ rèya sè mara'aghi bâ'na maso' sowarghâ. Nyapora orèng nèka berat. Memberikan maaf kepada orang lain nèka sangatlah berat, bukan perkara sè remeh nèka." Dhâng-kadhâng pon sè ngoca', "Patokan la patokan. Tao sara' sapora'an. Dinah jhâ' engko' ta' la nyala, ta' dântè' salaè, ta' dântè' pèntè sapora." Orèng mola bersè atèna, sakhawatun nufus. Selalu murah untuk memberikan maaf dâ' orèng laèn, anèng termasuk tandhâ-tandhâna orèng sè, napa, ahli nyapora ghellâ', "Wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan." Tidaklah seorang hamba selalu memberikan maaf kepada orang lain, illa akan, kecuali akan ditambah kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon èsalaè orèng, jhâ' dântè' pèntè sapora. Apa polè la tellasan orèng jâ la entar mènta sapora, ghi' ta' èsapora. Mon ta' nyembhâ ka engko', mon ta' nyèyom tang soko, mon ta' ajhâlân ngèsot, La, bânnè napa nyamana perangai otabâ sifat bân sikap daripada orèng sè tawadhu rèng nèka. Bânnè seorang hamba-hamba pilihan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking tawadhu'en, saking tawadhu'en, sampai riwayatagi, "Kana yakunu fi mihnati ahlih." Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu membantu di dalam urusan rumah tangga. Kanjeng Nabi nyapo. Èpèkkèr bi' sampèyan enga' rato Kanjeng Nabi. Enga' rajâ, enga' rato. Karè nyaman nyoro, "Bersè'èn, duding kanan, duding kiri, duding kanan, duding kiri." Yakunu fi mihnati ahlih. Beliau nèka selalu membantu keperluan rumah tangga. Beliau dhâng-kadhâng menjahit pakaian baju sendiri, menjahit sendal yang dipakai beliau sendiri. Sandal bâdâ sè pegghâ', èjhâi' bi' Kanjeng Nabi. Kalambhi bâdâ sè bâddhâ, èjhâi' dhibi' bi' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Korang ta' Kanjeng Nabi? Toron dârâjhât ta' Kanjeng Nabi polana napa nyamana, membantu rumah tangga? Sama sakalè, justru tawadhu' sè nga' nèka nambâi kamoljâ'ân. Ghi' korang dâ' remma Kanjeng Nabi. Nyapo è dâlem. Kana fi mihnati ahlih, tughni khidmata ahlih. Bahkan beliau ta' andi' khaddam secara khusus. Bagian masak, bâdâ. Bagian cuci piring, bâdâ. Bagian nyuci baju, bâdâ. Bagian anu dhibi' laèn, bagian bunga, bagian nyiram kembang, bâdâ. Bagian perkebunan, bagian pertanian. Sama sakalè, cokop Kanjeng Nabi nèka ta' osa khaddam, ta' osa pembantu. Èladhini dhibi' dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Enga' nèka akhlakka Kanjeng Nabi, tawadhu'en para hadirin. Namong sampèyan pola ngatèla orèng lakè' ra-kora, arapa? Wo, lakona rèng binè' èlakonè. Lah kan justru sampèyan membantu rèng binè' nèka berarti semakin istirahat. Ghuru dhân kaulâ. È Pondhuk Katon sala sèttongnga ghuru, amasa'. Ngocèk dhibi', amasa' dhibi'. Nyaè nèka coma sabâ' neng kursi goyang maca Qur'an. Dan saya menyaksikan sendiri ketika bulan Ramadan. Nyaè nèka maca Qur'an. Kèyaè sè masa'. Masa' dhibi', malapaè dhibi', ngoring dhibi'. Arèya tugasna rèng lakè'. Lah sampèyan kan enten ngala' nyamana dhibi'. Pagi kopi. Jhâghung, puhung, kodhu anga'. Sa-sassa binèna, ra-kora binèna, ngèndhung binèna, ngepel binèna. Iyâ dempal binèna kakè. Akhèr arèngen bi' sè lakè', lakèna kala. Anu, anu, apa, ngoca' polè. Sudah lengngenna mapan. Ngancam ngoca' polè, berri'na bi' ko' bân. Ta' nyandhâr pabâli bân, jâ. Lah coba peringan, peringan. Oh, ngepel sampèyan. Kaulâ ngepel, Pak. Arapa? Ngoca' tako' ka sè binè', "Ayo ngal-bângalan, ayo, ayo. Ayo ngal-bângalan. Arè live rèya, ngèdhing kèya rowa è bungko rowa, ayo." Kèng dhâggi' potong jhâ' terrossaghi rèya. Ayo ngal-bângalan, mon ngal-bângalan. Ngepel, arapa? Ngorangè dârâjhât, ta? Sama sakalè, nyapo, ngepel. Lah Kanjeng Nabi bhâi pon ratona makhluk. Khairu khatamil anbiya wal mursalin. Otamana makhluk, palèng otamana cipta'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamungkas daripada nabi, terbaik daripada utusan. Nyapo, nyai. Apa korang dârâjhâddhâ Kanjeng Nabi? Ta' korang. Kanjeng Nabi serrèng ngèndhung kompoyya, serrèng ngèndhung pottrana. Sampèyan ngatèngal orèng ngèndhung anon, wo, aku utangan marè bân. Ora utangan. Meringankan beban orèng binè' nèka bagus. Kèyaè kaulâ nèka amasa' dhibi', sa-sassa dhibi', ta' ghâmpang nyoro. Sanèka la. Nah, nèka adalah termasuk tandhâ-tandhâna orèng sè tawadhu', selalu merendah diri, ta' memandang abâ'na ghellâ' andi' nilai lebih daripada orèng laèn. Sè nomer tello'. Ah, nèka ta' patè bângal nerrangngaghi kaulâ. "Wa zuhda bainahu wa bainad dunya," ta' patè endâ' ka dhunnya. Iyâ, mon sè dâteng rèya. Èngghi, minimal zuhud kaulâ bi' sampèyan, Pak. Minimal, alal aqal wisan. Minimal ponan, palèng enten, jhâ' sampè' ngakan kecuali sè halal. Jhâ' sampè' alako kecuali lakona sè halal. Cokop, yâ la. Zuhud kaulâ bi' sampèyan. Jum'atna jâgâ, solat lèma bâktona jâgâ. Ha? Pas sabulân Ramadhanna jâgâ. Jhâ' andi' alasan urusan dhunnya sehingga lang-ngalangè ibadahna. Cokop zuhud kaulâ bi' sampèyan nèka ponan. Adapun zuhud sè tèngghi ta' endâ' ka dhunnya. Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad Jiddah, pon lèbât nèka nabur pèssè. Bâdâ orèng ngènyè', èntarè sè ngènyè' nèka. Oh, bâ'na Habib apa, toronan Kanjeng Nabi apa, jâ min ahlil bid'ah, oh, syirik, bid'ah. Yâ entarè, èberri' pèssè sè ghâlângsè, sè ngènyè'. Mon abâ' dâ' iyâ ta' rèng la kor-tekor bâriyâ, Pak. Yâ, sapa sè ta' dâ' ka dhunnya? Jhâ' pajhât odi' neng dhunnya. Tapè minimal akhèrat jhâ' sampè' kala bi' dhunnya, dhunnya jhâ' sampè' makala urusan, dhunnya bânnè segala-galanya. Dhunnya nèka bânnè segala-galanya. Bâdâ kehidupan marèna dhunnya nèka, kehidupan akhèrat. Ketika Al-Habib Abdullah Al-Haddad neng kitab Tatsbitul Fuad, bâdâ orèng tanya, Sa'ala sa'ilun, atanya orèng bertanya, orèng atanya dâ' ka Al-Habib Al-Haddad. "Ad-dunya, ma hiya ad-dunya ya Habib?" Dhunnya nèka napa menurut sampèyan? Seberapa agungnya, seberapa berharganya dhunnya di mata panjhennengngan ya Habib? "Idza aradta an ta'rifa ad-dunya," jika engkau ingin mengetahui nilai daripada dunia, "fas'al ahadan fi sakarati mautih." Maka tanyalah kepada orang yang di saat orang tersebut di saat sekarat. Bâ'ân mon kakè terro taowa nilai dhunnya, tanya'aghi dâ' orèng sekarat. Orèng la para' matè ro tanya'aghi, "Eh, dâ' remma montorra bâ'ân wa' ngarèyan ghi' buru mellè?" Ta' ngarèken montor, wis. "Dâ' remma togghâlla bâ'ân wa' cè' lèbârrâ, sabâna bâ'ân bârâmpa hektar, pèssèna bâ'ân bârâmpa milyar, terros dâ' remma?" Ta' ngarèken, wis. Orèngnga ghi' odi' la ta' ngarèken dhunnya, durung akhèrat rè la. Durung akhèrat. Ghi' neng dhunnya, dhunnyana ta' berharga. Ghi' mon sampèyan atanya dâ' kaulâ, ges-teges nga' nèka. Dâ' remma dhunnya? Wo, iyâ, mon jiyâ dâ' iyâ. Mon atanya dâ' orèng sekarat, kata apa dhunnya rè nilai? Yâ, bâ'ân ta' osa atanya dâ' orèng, ta' osa atanya sabârâmpa bi' akhèrat, nilai ghu-lagghu bi' akhèrat. Tanya'aghi dâ' orèng sè sekarat. Bârâmpa nilai dhunnya rè menurut orèng sè sekarat? Dâ' remma, anu, bâ'ân dâ' dhunnyana, kalakowanna bâ'ân sukses, ekonomina bâ'ân mapan, pabri'na bâ'ân è dissa, ghudhângnga bâ'ân è dissa. Ta' ngurus pabrik, ta' ngurus ghudhâng, wis. Sabâb abâ' matèya. Durung matè rè la ta' berharga dhunnyana. Kemma sè berharga? Sè èsadheka'aghi, yâ. "Ma naqasa malun min shadaqatin," ta' bhâkal berkurang jhânjhina Kanjeng Nabi, ta' bhâkal akorang orèng sè andi' dhunnya ghellâ' korangnga sabâb sodako, ta' mungkin, bal yazdad, bâli atamba. Bâli atamba. Èngghi mon sampèyan neggu' kalkulator, yâ korang, pajhât sampèyan parcajâ'ân ka kalkulator. 20 èkorangè 10, karè 10. 100 èkorangè 10, karè 90. Orèng pajhât kalkulator sè parcajâ. Jhâjhâl mangkèn. Ajâm 2 tambâ rèng-ghârângan sèttong bârâmpa? Yâ ghemmet. Sèttong tambâ sèttong, pètto'. Ana' lèma' la. Lakè binè. Duwâ'. Tarèng la pètto', sèttong tambâ sèttong, pètto' jumlana. Sodako pajhât berkurang secara kasat mata, tapè mon è dâlem atè ghellâ' bâdâ kakowadhân iman, ta' bhâkal akorang sodako, kecuali ètamba, ètamba, ètamba dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir, dhâddhi sè nomer tello' nèka zuhud neng attas dhunnya. Artèna zuhud, bânnè tandhâ dhunnya. Kanjeng Nabi nèka ratona zuhud, Pak, yâ abinè. Ma' ta' abinè, pon. Zuhud, Cong, zuhud, Cong. Kanjeng Nabi ratona zuhud èngghi araji. Ma' ta' alako. Zuhud, zuhud. Yâ tasbih jiyâ la palappaè mon zuhud terro. Biyasana alako ta' alako. Sorry. Marè ngajhi bab zuhud ghi, buru. Ca'na sè binè', "Wè, la ambu, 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 jhâ' ngajhi polè bân la. Ngajhi dâmma bân yâ ma' ta' alako yâ, moro." Tetep alako, silahkan. Èngghi, kèng coma urusan dhunnya jhâ' sampè' makala urusan akhèrat. Saè mon nga' nèka. Saè mon nga' nèka. Ta' dhuggi' abâ'na mon soghi ongghu, ta' sombong. Karna abâ'na sadar jhâ' bahwa dhunnya nèka titipan. Kan bârâs tokang parkir, yâ, yâ. Oh, tokang parkir, wah, bânnya' montorra. Coma patoro'an. Sè ghâjâ ghi' èkala' bisa andi'. Moso' sombongnga. Jhâ' cem-macem, Alphard, Cong. Jhâ' dina orèng, jiyâ. Dina orèng. Dhâddhi orèng nèka mon andi' pèkkèran nga' tokang parkir, jiyâ. Nyaman, tennang, èkala' orèng, è bâdâ rèma jhâ' andi'na orèng. Pajhât la titip, kan sampèyan pon sadar jhâ' bahwa dhunnya nèka adalah titipan, ana' titipan, abâ' nèka titipan, kabbhi titipan kabbhi. Kemma sè dina sampèyan, sè èsadheka'aghi. Dâ' masjid, sè maso' dâ' omplung ro la. Kalantar, kalantar jiyâ la, sakalantaran jiyâ. Mon sè tak-matak rowa, ya sabâ' neng dompet di budi dhibi' jâ. Iyâ, tarèk urunan, tarèk rowa kabhârengan tok. Waduh, kabhârengan ko' lè anu. Bâdâ dâteng polè, anu, sombhângan. Aduh, kabhârengan, kabhârengan tok. Mon urusan sodako. Mon urusan sombhângan, masè sakè', nyello cèthak ètalè'èn cèthak ngangghuy salon pas dinna'. Tako' ta' mèlo. Nah, dhâddhi zuhud ghulâ bi' sampèyan nèka èngghi karo nèka tok, pon. Jhâ' sampè' ngakan kecuali sè halal, jhâ' alako kecuali alako sè halal. Hindarèn parkara sè haram. Ampon cokop zuhud ghulâ sampèyan. Sè terakhir, wal mujahadah bainahu wa baina nafsih, selalu berperang, berhati-hati, èngghi panèka berperang kalabân hawa nafsu. Dhâddhi, pa-apa mon karana nafsu, molang karana nafsu, ngajhâr karana nafsu, ngajhi karana nafsu, sadhâjâ mon la karana nafsu, la ta' karana Ghustè Allah, sia-sia kabbhi. Ha, sia-sia kabbhi. Molang karana nafsu, terro koca', "Wo, tang santrè bânnya'." Ngajhi koca' karana nafsu, "Wo, congo tang majelis bânnya'." Masè ngoca' dhi' ta' kèra bânnya', ila dâ' iyâ rèya la, dâ'. "Wo, congo tang pangèkot bânnya', tang ana' buwâ bânnya'." Akhèr nafsu nèka èlantor, ghi, "Wan nafsu kat tifli, in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi." Nafsu nèka mon ètoro', pajhât berrâ', nafsu nèka berrâ' saongghuna. Untuk apèsa dâri nafsu sebagaimana kana' kènè' èsapè. Kè mon ta' èsapè, ya saterrossa nyoso. Sampèyan mon ta' parcajâ, Pak. Sampè' mangkèn nèka, wallahu a'lam, bâdâ napa enten. Dâ' Probolinggo terminal, ya, dan terminal nèka bâdâ pom bensin. Orèng sè ajhuwâl pom bensin nèka, sè ngladhinè nèka ngangghuy dot, kèng èssèna kopi. Lah, mè' ngedot ca'an ghulâ. Palèng bilân ta' èsapè nèka. Kèng bânnè susu èssèna kopi. Oh, bhender. "Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha." Mon orèng rèya ta' èsapè, sampè' towa senneng nyoso. Arèya ya' ngedot rèya ca'an ghulâ. Kèng èssèna kopi, aroko'an kèngan. Dhâddhi bayi towa. Bayi towa. Masya Allah. Ki berat, sè ta' andi' nafsu. Nafsu. Coma nafsu nèka, mon seandainya sampèyan ta' andi' nafsu, ta' andi' nafsu makan, ta' andi' nafsu rowa, ya ta' bisa, ta' bisa. Dâremma nafsu nèka jhughân anugerah pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, coma harus ètalè'è nafsu nèka. Apa sè nalè'è? Iman. Sehingga nafsu ghellâ' ta' liyar, sehingga nafsu nèka ta' nyarampang dâ' sakabbhiyânna orèng binè', ta' sakabbhiyânna kakanan, sakabbhiyânna èjâgâ nafsuna, èpekek nafsuna kalabân èlmo ghellâ' sè bisa matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, empa' parkara nèka, mon bilâ bâdâ neng kaulâ panjhennengngan, èngghi panèka at-taqwa bainahu wa bainallah, rasa tako' dâ' ka Ghustè Allah, wa tawadhu' bainahu wa bainal khalq, tawadhu' rendah diri di antara manusia, makhluk yang lain, wa zuhud bainahu wa bainad dunya, menghindar daripada dunya, minimal jhâ' alako bân jhâ' ngakan kecuali sè halal. Sè nomer empa' èngghi panèka orèng sè tandhâna orèng sè napa èlmona sè ar-rasikh, èlmona sè mantep, al-mujahadah. Selalu berhati-hati, mawas diri daripada ajakan-ajakan nafsu. "Innan nafsa la ammaratun bissu." Saongghuna nafsu nèka selalu ngajhâk dâ' ka bhârâng sè jhubâ'. Ha, adâ' putus asana nafsu nèka. Sèra bhâi, kabbhi andi' nafsu. Mungkin nafsu kaulâ lebbi rajâ tènèmbhâng nafsuna sampèyan. Padâ sobung saonèng. Dhâddhi, dâ' remma carana? Ayo berusaha mujahadah, riyadhah, melatih diri, jhâ' sampè' nafsu nèka ètorotè, dhâ'âr niyatèn ibâdâ, tèdung niyatèn ibâdâ, alako niyatèn ibâdâ, alako niyatèn karna nafsu, akhèr lo-malowan bi' tatangghâna, lo-malowan bi' tarètanna. Dissa mellè montor, dinna' mellè montor, dissa mellè mas-masan, dinna' mellè mas-masan, lo-malowan kabbhi ta' niyatèn ibâdâ. Ha, mon la dhâsar nafsu, èngghi ta' ècatet ibâdâ dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qultu wa min awsafihim, wallahu a'lam bissawab. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان. وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب اسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب، والحمد للإله في البدء والتناهي. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.